rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Masuwa mallulla majilla mataq llaqtanchikpa awqankichkan wawqillaykuna pachaykuna kayna chaykamuchkanchik riki rima revista semanal rimariyninchik nisqa programanchikwan sábado domingo pero revista semanal noticias nacionales internacionales nisqankunatawan riki aw mientras lunes a viernes realmente noticias nacionales y regionales. Chaynaqa riki wawqillaykuna pachaykuna kunan rimarisunchik kay asunto medio raro, medio sospechoso nisunchik ya. Imata pasakurun avionetas riki kay yunka lawpi o vallaga lawpi wichikuykun wawqillaykuna pachaykuna avioneta. Hinaptinsi chayman riki rikuqninkuna sutilla avión tiyarqa riki husnirispa siempre altota qawan qawanllami runaq kanchaw. Rikuqninkuna riki willakun hinaptin pasanku hinaspa mana tarinkuchu ni pitapas. Dronchu kara, mana dronma kanmanchu kaypiqa mana hatun sukunata dronkunataqa uywankuraqchu, ni rantinkuraqchu, ni hatallinkuraqchu. Entonces avioneta karqa. Y manas ima pitapas tarinkuchu wawqillaykuna kay pasakun kay Valle Magdalena nisqanmi más o menos 10 de la mañana wichiykamusqa punchaw riki aw sector Bijao Cuenca Río Magdalena nisqanpi wak Marañonpi riki wak distrito La Morada provincia Marañón wak Selva Alta nisqanpi wak Huánuco lawpi chay pasakun wawqillaykuna palaykuna. Ninku riki chaypis kan huk pista de aterrizaje clandestina chay narcokunapa riki chay avión tiyachinanku riki chay pista de aterrizaje clandestina. Chayman policiakuna chayan hinaspa tarinkuchu imatapas. Avionpas total destruido chupallaña kaypi qhawakuchkan totalmente destruido. Seguramente narcokunapa kaptinqa riki chay pasajerotapas a propósito imatapas kañaykunkupas qullqi droga imapas kaqtaqa riki apakunku riki ima chinkarachin policía chayaspaqa tarinñachu imatapas riki. Chaynin riki kay Aucayacu nisqanmanta riki cercallañas kachkan iskay hora purir cerca iskay hora purirqa hatuncharanman kaymanta Niñobambakama hinarqa chayna kanaqa nichkan riki o kaymanta Tambokama hina vía terrestre chaysi kachkan entre los distritos de Crespo y Castillo provincia Aucayacu Leoncio Prado nisqanman tupaq riki. Y chayñataq huk parteñataq provincia o provincia Marañón, claro, pues entre provincia o este ma ima ninmi kay Aucayacu o no, provincia de Leoncio Prado, mama pantachkanchik, provincia Leoncio Prado y provincia Marañón chay tupaq lawpi chay chaypi riki chay pasakun medio raro, medio sospechoso avionetapas mana pipa tarinayuq riki o pitapas tarinkuchu avión avionetapi ni wañusqata ni ayata ni qullqita ni imata. Bien, chaykuna pasakun seguramente suyarqaku riki. Creo que tenemos aquí un poco de imágenes, imágenes kachkan, a ver qhawachaykusunchik imágenes nisqanta, a ver kaytaqa, bueno, deqachaykusunchik kay lawchapiña kicharusunchik, a ver qhawakullan, a ver un poquito vamos a ver. Apuraya qhawakuy pakarukuntaqmi videonchikpas ña chaykasunchik maschata. Ahora sí, ahí está, un poquito más hay que ampliar. Ahora sí, con eso ahí está. Chaykasunchik qipaman, hay volumen creo. Kanchu volumen. Ahí está, avioneta. Grabasqanku. Chaykamalla porque mana chayqa huknin página nisqanman pasasun. Bueno, es eso wawqillaykuna pallaykuna qhawasqanchik, no hay nada más. Ay, bueno, mana chayllachu, mana chayllachu kay avionetakunamanta rimaspaqa Limapipas wichikuykun huk avioneta wawqillaykuna pallaykuna Casa Bartolo chayman wawqillaykuna panillaykuna distrito San Bartolo, sur de Lima. Chaypi suceqa pilotoyuq, piloto copilotoyuq kasqa, paykunas kachkan con pronóstico reservado nintaqa, o sea chay imaninantaq usipi kachkan, wañuy patanpi ninanmi chay pronóstico reservado. Entonces en distrito San Bartolo wasiman chocaron kay avioneta. Chayriki nin chay piloto y copiloto paykunas kachkan según este medicokunapa nisqanmi hina contusiones, contusiones hinan takapakurun ya y quemaduras nisqa y rupaypas riki porque pampam chayaruspa riki ruparirqa riki chay chaypas hayparullam karqa según Ministerio de Transporte y Comunicaciones nin riki chay pasakurqa 11:40 de la mañana, faltando 20 minutitos para el mediodía. Pawasqa riki kay avión livianochalla, avión del aerodeportivo modelo Tecnamo UL 1080. Chaysi riki kutimusqa kay Aeródromo Club San Bartolo nisqanman, porque rurarqa riki chay vuelo deportivo nisqanta, o sea, chay pukllanku riki avionetawan pawachispanku apakachanku chay law waklaman chay sutinchanku riki pukllan nispa. Y chay nin riki ari chay maniobra de aterrizaje nisqantas rurasqa, astawanqa manaña atisqañachu tiyaykachiyta wasiman chukarusqa kay urbanización Miguel Grau nisqanman, chay chay wasipas paqway paqway riki wawqillaykuna pallaykuna yantarusqa hinaña wasipas tuqusqa riki chay avioneta fuerzawan riki rumina riki chayarun riki kallpawan. Y chaynataq nichkantaq wasiyuqkunapas niriki ma wasiyqa paqway destruido, porque kay daño karun lliw wasiytan kay avioneta riki llumpay dañarapuwan nispa riki. Mana chay wasiyuqtaqa afectanchu ni chay wasipi yachaqtaqa pitapas maytapas, solamente avionetapi puriqkunalla riki. Y chaymantaq riki pawarisqaku emergencia de Villa El Salvador, hinaspapanku clínicaman riki, clínicaman chay apurawman riki atendiykunankupaq chay takakusqanta, chaynataq chay rupay hayparusqanta riki, ninachik hayparullarqa chay ruparispan. Chay nichkan personal Comisión de Investigación de Accidentes de Aviación nisqan desde Ministerio de Transporte y Comunicaciones asuykuspanku chaypi qhawarinqaku avionetakunapaq, avionkunapaq kanmiki chay famoso caja negra nisqan, y chayta seguramente qhawakacharinqaku. Entonces kunan punchawpaq avionetakuna kay lawpi wak lawpi wichiykarin, un poco raro, medio sospechoso estamos, imaynanpi chay fierromanta rurasqa ankakuna wichirukuykum chayta comunicado, comunicadota qunqachkasanchik, comunicado kachkanmi. Ñayku chawinchaykusunchik kay comunicadota. Con respecto al lamentable accidente ocurrido en el distrito de San Bartolo, el que se vio involucrada una avioneta, el Ministerio de Transporte y Comunicaciones informa lo siguiente. A ver. Tras tomar conocimiento del incidente, personal de la Comisión de Investigación de Accidentes de Aviación, entidad competente del Ministerio de Transporte y Comunicaciones, se desplazó al lugar para llevar a cabo las investigaciones y determinar las causas del evento conforme a sus competencias. Según las informaciones recabadas, el accidente ocurrió a las 11:40 de la mañana, cuando la aeronave tipo ultraligero aerodeportivo modelo Tecnam UL 2080 retornaba al Aeródromo Club San Bartolo para realizar, tras realizar vuelo deportivo. Durante la maniobra de aterrizaje, La aeronave sufrió un accidente y se estrelló contra una vivienda en la urbanización Miguel Grau, en el distrito de San Bartolo, quedando completamente destruida y ocasionando daños significativos a la propiedad. Hasta ahora no han registrado daños personales a los ocupantes de la vivienda. Nichkan solamente avionetapi piloto, copiloto paykunalla riki kirisqa tarikurullanku, wasiyuqqa mana nichkan. Chaynata riki al borde de la aeronave se encontraba piloto y pasajero y un pasajero, quienes fueron trasladados inmediatamente para ser atendidos médicamente en el Hospital de Emergencia Villa El Salvador y una clínica local. Huknintachiki hospital, huknintataq clínica pasacharqaku. En el momento se ha informado que presentan contusiones importantes y quemaduras. Ministerio de Transporte y Comunicaciones brindando apoyo a las investigaciones para esclarecer lo ocurrido en Lima, 22 de febrero de 2025. Chaymi chay comunicado desde el Ministerio de Transportes y Comunicaciones rika paykunapas kay willakuyta chayachikamun. Bien, kunan kay introductoria, nota introductoria nisqanwan qallaykullanchik kay revista semanal Rimariyninchik nisqan programa ninchikta, kunan 22 febrero killa. Mama, febrero killapas 8 punchawchallaña ripuchakunam ayachawan chay aviasunña cohetekunata apamunkichik. Ya viene Semana Santa, marzo killa, puquy killa, muchuy waraka, muchuy waraka pasaron, ¿no? Pasaron muchuy waraka. Imañaqamuchka compadres, compadres, comadres pasaron, compadres pasaron, malla imapas pasachkan hinaptinqa imañataq hamuchkan Semana Santa, carnaval, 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 carnaval hamukuchkan rika, aunque ña chay carnaval ima ninku rural ninku chay concursos, competencias de carnaval rural chaytaqa tukurunqaku paqarinpaqa, mana kunan paqarinraq tukuchaykunqaku, chaymantaqa ya huknin hamuqtaqa carnaval llapan lawkunapi rika, llaqtanchikkunapi, hanaypi, uraypi, kaylawpi, waklawpi apakullachkanqa. Kay Huamangapipas igual, Vinchospipas hatun qasa, eta hatun qasa. Armaylawkunapim kachkan, Vinchospi, hatun qasapi, kay Huamangapi y parquepi. Parquepiqa riki sábado, domingo, lunes, martes, kama riki hasta miércoles tusupachaykunqakuraq. Y chaymantaqa imaraqtaq kachkan. Chaywan tukunqa riki, ño carnavalón, ño carnaval, travieso ño carnavalón riki, carnaval, carne aval. Aychata riki taytachanku Balman riki ofrecenqaku chay carnaval, todo lo que es orgía ninku, tusuy orgía. Chay hamukuchkan riki. 10 3 ya. A ver, vamos a un poco silenciarse. Upallaykachisunchik kayta. Ahora sí. Bien, kunan mamallay mama imataq kayqa Huaylacucho. Ruta Huancavelica Lircay no hay pase tramo Huaylacucho, mamallay mama imataq pasaroko. A ver, no hay nada, no hay nada, solamente fotos. Imataq pasarukun Huaylacucho nisqanpi, rumichu. An wayku, an kunan punchaw wayku, parachiki wayqu aparun wawqillaykuna pallaykuna, no hay pase, mama kay parapas siempre accidentechkan. Entonces, may tramo nichkanmi, a ver, yapatawan ñawinchaykusunchik. Ruta Huancavelica Lircay no hay pase, tramo Huaylacucho. Huancavelica Lircay, waklawman riki kay Huancavelica lawpi riki. Chaynaqa chaynin puriqkuna cuidawan, cuida kunan tiempoqa cuidawan puricharinanchik arí, ayllukunapas purichkanmá kay lawman waklawman visitanakuy kachkan, vacacionta aprovechaykus allin allin purichakuychik pero cuidawan. Prevención, prevenikuychik chay ñankunapim rumikuna kachkan, ama apuram correchiychikchu, mana chayllachu sino napas sutin kay kunan pasakusqan chaynakunaya qaqakunapas wayqukunapas kachkan chaypi kanman bloqueo de carreteras. Entonces siempre aunque sea yakuchallatapas gallitachallatapas apachakuychik huk hawchata. y chaykunawan riki defendikunaykichikpaq riw yarqaymanta yakumanta mana chayqa karu chunniqkunapi imapas pasasuptikichik igual hay que llevar también un poco de ima ninkum chayta carro mantenenaykichikpaqya infladorcito, parchecito, chaymanta llanta de reserva kikin kikiykichikpa carroykichikwan purispaqa y kayna carreteran karuman rispaqa yakuchallatapas apakuychik ya riki. Bien, a ver ima nintaq kay Intercorp mallay mama. Bueno, kunan riki wawqillaykuna panichallaykuna rimarisunchik kay noticias internacionales nisqanmanta, noticias internacionales. Chaypi suma sumaqta qhawarisunchik imakunas pasakuchkan kay pachapi, principalmente guerra Rusia Ucrania nisqanmanta rimarisunchik, chaymanta rimarisunchik. Ya qallariyninpiqa mana fotuta churaykamunqanchikchu, pero ichaqa mama Claudia Sheinbaum ninchu chay panichanchik Claudia Sheinbaum paymi presidenta de México rika, pay chaskiykun rika abogado del tayta Castillo, de Pedro Castillo, hinaspan defendisunchik payta yanqamanta uchku wasipi tiyachichkanku nispa chayta yacharun Cancillería, chayta yacharun gobierno nispan Sheinbaumpa contranpi hatarichkanku. Ay asirukusunña hatarispaqa imatama haypanqaku a ver chay tayta AMLOtapas amaña yaykunanpaq ruranku, chaykuna astawan problemaman yaykun y quieren seguir chayta rurayta munachkanku. Kay tayta Castillota ganasqanmanta pagachiyta munachkanku, qué tal corrupción wawqillaykuna pallaykuna, qué tal corrupción de la justicia, pero la maldición de Castillo, maldición de Castillo llapachan haypanqa, llapachanmi paganqa chulla chullamanta, eso se llama maldición de Castillo. Bueno, chaykunamanta qhipataña rimasunchik. Pero nichkanchik abogadonta riki, abogado internacional payta chaskiykun Claudia Sheinbaum hinaspa ari yanapananchikmi Castillota yanqamanta uchku wasipi tiyachkan nispa, igual que AMLO hinaspa aylluntapas rikaw mama warmichanta tayta Castillopa warmichanta riki wakpi waqaychakuchkanku, pensarqaku huk presidente yaykurunqa hinaspaqa chay warmita qarquramunqaku kay Peruman riki pusamunanku karqa riki uchku wasipi warmintinta tiyachinankupaq riki aw, pero warmichan antes escaparon y wakpi riki kachkan más bien protegisqa, protegisqa kachun hasta nuevas elecciones, nuevos nuevo presidente yaykunankama. Bien, chay parte noticias internacionales, pero kunan rimasunchik chay guerra Rusia Ucrania nisqanmanta ya, chaymanta rimasunchik. Tayta Donald Trump wawqillaykuna pallaykuna, tayta Donald Trump desde yaykuruspallan nirqa riki kamas juramentasaq temprano y 12manqa tardelawmanqa decretota firmaykusaq chaypim guerra tukurunqa nispa riki. Hinaptinmi killaña pasaron, killaña pasaron rika chay juramento nisqanta, o sea chay cargunta asumirqa 20 de enero y con 20 de febrero ña killaña pasaron. Hinaptin qhawasqanchikmi mana imapas karqachu, rimaylla karqa, manataq detenerqachu o hinalla yanaparqa armakunawanpas, pero ña yacharunchikña imaynanpi, porque chay sutinchanku wakpi rika chay kay guerra manteneq chay armakuna ruraq, tukuy rikchaq armakuna, misilkuna, tanquekuna, avionkuna ruraq, chaykuna riki tayta Donald Trumpta nisqa riki porque chaynata campañanpi rimarqa riki y chaynata chaymantapas rimarqa. Hinaptinmi chayta yacharqaku riki, qhariqa chayna ruwasunchik, hinaptin nanchikta negocionchikta fracasarachiwasunchik nispa, porque chay guerrapas negociomi wawqillaykuna pallaykuna, chay runata wañuchinku, guerra peleanachinku hinaspa riki chay arma ruraqkunañataq qullqita riki chani chaninta huñukunku riki armata simim kaman kachaykun guerrapiqa mana guerra kaptinqa rantikunkuchu mana chulla balatapas manam rantikunkuchu pero kay guerrapiqa camionadas, camionadas, misiles, balas, cohetes, drones, imakunataña rantikunkupas wawqillakuna pallaykuna. Es un negocio, o sea, paykuna munanku chunka wata kachun guerra, qullqichata huñuchakuykunanchikmi chaymanta chunka wata samachun. Y chay chunka watantin hawkayaypi riki ñuqaykuñataq investigación churakusaqku. Chay qullqiwan mantenikusaqku ninku riki. Porque chay balakuna ruray chay investigación científica nisqankuna ruraypas cuestanmiki. Manamiki facillatachu chay tecnología, modernidad chaykunata mana facillatachu ruranku. Entonces chaynapi paykuna munanku guerrata imapaq chay armankuta rantikunankupaq porque mana guerra kaptinqa mana rantikunkuchu. Chaymi paykuna munanku kayna protestakuna kananta, kay kay Perupi manchu protesta karun. Y mama Boluarteñataq llapa balata gas lacrimógeno nisqankunata kacharin, balakunata kacharin y chaypi negocio corren rikaw chay armayuqkunapaq. Y chay paykuna munarqaku chay guerra kananta incluso Israel y vecino llaqtakunawanpas. Y chayta Donald Trump ña susigarachinña, susigarachinña manaña chulla balapas tuqyanñachu Franja de Gaza nisqanwan Israelpi chay muyuriq vecinokunawan manaña susigarunña. Porque Israel también que enfrentachichkarqaku vecino llaqtakunawanpas Iranwan, chayñataq riki wakin llaqtakunawan. Chay atipanakuy karqa, piratería karqa, tukuy karqa. Chaymi susigarunña rikaw, alto al fuegowan rikaw. Manaña vecinonkunawanpas manaña balatapas kacharinakunkuñachu, ya chay negocio puchukarun. Hawkayaymanña Israel yaykuykullan, taytanchik munakuyninman hina. Mientras Ucraniapiñataq hinalla siguichkan rikaw. Hinaptinsi nisqaku riki tayta Donald Trump manam kay ministroykikunata ari nisaqkuchu mana hinalla kay armata rantikunaykuta munaptikiqa. Entonces chaysi Donald Trump nisqa rikaw. Ya está bien, ya huk killata qusaykichik chaypi atisqaykichik armata rantikuychik. Chayllam plazo. Manachu quyta munanki atiyta ministroykunaman hinaptinqa mana chay nombramiento aceptankichik hinaptinqa bueno problema karunqa rikaw qhipallasunchik qhipallasunchik mana dejaptikichik ñuqam tumpaykusaykichik pero ya apurawman chay firmanakuy kananpaq llamkayay kananpaq mejor riki ya qamkunapa nisqaykichik ya kachun. Ya pero ichaqa killata quykichik plazota chay killapi ya llapa armamentoykichikta rantikuychik. Chay killamantaqa manañam permitisaykichikñachu nispa riki amenazaykusqa chay amenazanakusqakus wawqillakuna pallakunatinsi riki chay killantin chayta Donald Trump upallakuykusqa riki entre guerra Rusia Ucrania yanqalla rimay rimarqa tayta ruso guerrata tukuy chay Volodymyr Zelensky amaña peleaychikñachu nispa riki niq yaqa ganasniyuq mana ganasniyuq hinallata uyariq kanchik riki Rusiañataq asikamuspan riki mana munakacharqachu riki hinalla peleakurqaku hinalla insultanakurqaku hinallataq armapas chayachkarqataq anki kamaschalla suspendiykurqa ayuda económico apoyo económico nisqanta pero ichaqa chay Volodymyr Zelenskypa riki karqarqa makinpi chay punta qullqi chaskisqankuna chaywan riki armakunata masta rantipachaykurqaku tukuy rikchaq armakunata riki aw. Entonces chaywan hinalla peleakurqaku pero ichaqa ña cumplikurunña 20 punchaw riki ña cumplikurunña 20 punchaw killachá ña cumplikurunña chay killa porque 20 punchaw enero killapa asumurqa hinaptin kay 20 punchaw febrero killawan killa riki huk killa ña cumplikurunña. Ña cumplikamusqanman hina kunanqa huk rimayña kachkan. Nichkanku kay semana huknin semanataqa tukurunqañam chay guerra nispa. Chaynata rimachkanku especialistas, mana Donald Trumpchu, mana Putinchu, mana, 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 sino especialistakuna nichkan. Kaynalla rinqa kay kay asunto hinaspaqa ya amas iskay semana, kay semana huknin semana, entonces marzo killapi ya tukuchkanqaña chay guerra entre Rusia y Ucrania. Imaynanpi kunan chayta qhawasunchik. Wawqillaykuna imaynanpi, imaynanpitaq chay tukunqa, imataq pasakuchkan anchaykunata. Primero de tayta Elon Musk. ¿Ah? Ya, entonces kay guerrakunata wakpi rikuchichkan. Mientras tay kay tayta Elon Musk imata nin, mejor ya en vez de Ucraniawan peleanataqa nawaña chay narcos o cárteles de que México paykunawanña peleasunchik nispa. Pero ña qayna puncha nirqaykichikña chay cárteles nisqanta kay delincuentes crimes organizados chaykunataqa ina kikin Estados Unidosmi rikurichin pagaspara ya pagasaykichik tantos millones qamkunam chaqwata ruwankichik policiakuna paykuna pipas mana imata rurayta atisunkichikchu ñuqa gobiernowan parlaykusaq ama riki ichaqa ama facilta hapirachikunkichikchu siempre ayqin ayqinlla nispa riki ya kaqay tantos miles de soles organizakuykuychik chaywan armata rantichik conseguichik paganakuychik ya chaymantaqa ya qamkunañach imaynatapas riki kawsakunkichik suwakuspa imataña ruwaspapas carta blancata quykunku chaymiki kay Perú suyupi kakuchkan kay tanto delincuencia a nivel Sudamérica a propósito chayta mirachichkan y gobierno mana imatapas rurayta munanchu chay delincuenciap contranpi porque kamachikuy kachkan desde Estados Unidos. Igualito chay cárteles mexicanos chaytapas mana kunanllachu sino uf punta pasaq gobierno tiempokunapiraq chayta riki rikurichirqaku. Hinaptin nichkan chay guerrata ya qallarichisunchik chay narcokunawan chay cárteles mexicanos nisqanwan invadisunchik Mexicota hinaspanchik chay cartelkunata o sea chay narcokunata ninanmi kaw chay cárteles son narcos chay narcokunata wanchisunchik bombardeaykusunchik lliw porque paykuna riki Mexicopi kayna hatun haciendakunata kichakuyku anchaykunapis yachakun riki wawqillakuna paykuna claro pakan pakan riki mana riki kaymi kay tal narcopa haciendan nispachu riki sino imaynatay chay pakakunkupas riki utaq yachachkaspapas mana chayki policiakuna militarkunapas chay llaqtakunaman yaykuyta munankuchu porque manchakunku riki wañurunankumanta porque chaypiqa kaqllapa terruku hinaña riki armayuq kakuchkanku riki manachu terruku tiempo karqa zona roja, zona liberada chay enfrentamiento fronteranpis anchaynakuna kan wawqillakuna kay cartelkunawan entonces chaytam atakasunchik nispa hinaptinmi tayta Donald Trump nichkanña chaymantapas Europapi llapa soldadonchikkuna kakuchkan yanqaña chay guerra Rusia Ucraniapi soldadonchikkuna kakuchkan yanqaña chayta ya kay frontera México Estados Unidos chayman aparamusunchik aparamusunchik chayman hinaptin chay cartelkunawanña peleakunqa hinaspa chaykunataña wanchisunchik ama droga Estados Unidos yaykumuranchikman nispa chayta mama Sheinbaum yacharun o sea claro kay publicasqa riki publicasqa hinaspa nichkan manam chaytaqa permitisaqkuchu manam ñuqayku guerraman yaykuyta munaykuchu Estados Unidoswanqa pero runakuna guerrata rikurichiyta munachkan narco cuentollawan Mexicowan nichkan mexicanokuna qamkuna mama Sheinbaum qammi uywakuchkan qammi jefe kanki chay llapa narcokunapa chaymi qam uywakuchkanki chay mana atacanaykuta munankichu dejawayku yaykumusaq llapa militarniyku yaykumuchun hinaspa chay llapa cartelkunata qatikachaspa wañuchisaqku nin hinaptin imaynamá ya somos país independiente qamkunapa ukupichum kachkanikuqa ñuqaykuqa país independiente manam chayqa kanmanchu somos autónomos qamkunachu mandarunkichik ñuqayku mandarusaq chayna atipanakuy kachkan pero nirqanchiktaq Donald Trump nin wak Europamanta chay Ucraniamanta llapa soldadonchikta aparamusunchik kay frontera Mexicoman nispa y chayta justo reunionpi ninku libreta ya reunionpi reunión de pacificación Rusia Ucrania chaypi riki wawqillakuna pallaykuna nin incluso representante de Ucrania paykunapiwan hinaptin Ucraniañataq presidente Ucrania paykuna mancharisqa kachkanku. soldadonkuta Estados Unidos apakunqa hinaptinqa ima soldadoñama yanapawasunchikqa. Apakunqa riki Mexicowan chay lindapiña peleakunankupaq hinaptinqa manaña soldado kanqañachu yanapawananchikpaq hinaptinqa soldadollanchikqa manaña atinqañachu defendewayninchikta. Hinaptin nin riki señores del OTAN, señores de Unión Europea, ya Estados Unidosmi soldadonkunata apakuytaña munachkan yachasqaykichik hina kaqay ña publicasqaña kachkanpas. Por lo tanto, nichkan nikaw, OTANpiya huk musuq soldadokunata ruwasunchik, soldados europeos amaña Estados Unidospa yanapakuyninwanchu. Vamos a armar nuevo ejército OTAN. Y chay no musuq ejército OTAN ya hamuspa yanapawachunku porque ñuqaykum lindapi kachkaniku, peleachkaniku, qamkunata defendichkaykiku nin rikaw chay. Ucrania alli allintataq artinakunku rikaw, qamkunata defendichkaykiku, ñuqayku lindapi kachkaniku riki. Ñuqaykuta ganaruwanqaku hinaspaqa qamkunatam kutiriykusunkichik, pasaramunqa hinaspanmi chulla chulla llaqtamanta qamkunata invadiyta qallaykusunkichik, chaymi ñuqayku riki cuerpoykuta riki quchkaniku qamkunarayku nispa chay Volodymyr Zelensky desde puntamanta chaytaq nirqa, mana kunanllachu. Y chaynata nispanmi chay armakunata mañakuq riki munasqanta riki kuti kutirispa kuti kutirispa. Kunanqa tayta Volodymyr Zelensky mana riki munanñachu chay paz nisqan firmayta. Chay guerra qallaykuyninpiqa chay manachu kuchun kuchun invadirurqa Rusia hinaptinqa arí firmasaqmi nispa niykurqa, pero chaymanta rispanku riki Inglaterra, Estados Unidos chay comisionadokuna rispa riki firmanki, manam ñuqayku chay firmasqaykita aceptasaqkuchu, hinallam guerrapi kanayki, ñuqaykum yanapasaykiku nispa. Ima condicionwantaq chay yanapakuy karqa? Porque kay Rusiapa chay invadisqan lao, nisunchik ya chay Donetsk, Lugansk nisqan, chaypis kachkan minerales, nirqaykichikña qaynin pasaq programapi, kachkan minerales. Hinaptinmi ganarusunchik chaymanta qhariarusunchik, hinaptinmi yanaparuwaychik chaymanta chay rusukunata qatiruyta, chaypi yachaqkunata lliw wañurachisunchik, sipirusunchik kay guerraman hinalla. Hinaspañataqmi chayta riki qamkunawan riki hurqusunchik, qamkuna apakunkichik, propinachata pagawankiku, como kay Perupi hina riki por concesión, concesión ruwaykusaykiku y apakamunkichik mineralta munasqaykichikta. Anchayna riki chay Alemania, Francia paykuna riki chay armakuna ruraq kachkanku, Inglaterra chaykuna riki yanapaq, Estados Unidos pa allinmi, allinmi. Hinata quykusunchik armakunata Rusiata ganaruptin riki ñuqanchik chayman pasakuykuspanchik chay llapa mineralkunata dueñakunanchikpaq nispa rikaw. Bien, entonces kunanpas chaynata hinalla nichkan rikaw, pagasaykichik chay mineralkuna kakuchik yanqaña, yanapawaychik OTAN huk musuq ejercitotaña armasunchik porque Estados Unidosmi ejercitonta apakuyta munachkan riki Mexicomanña. Hinaptinqa más bien huk ejercitota armarusunchik chaywan riki Rusiata ganarusunchik y chay mineralkuna qamkunapaq kanqa. Claro, ñuqaykuya dueño dueño kasaqku como chay concesionpi hina rikaw y qamkuna qipikunkichik y gobiernomanñataq propinachata dejankichik rikaw na nadachata riki chaywan ñuqayku kawsanaykupaq. Chaynata ruwasunchik. Ya cada uno entregaykusaykiku ya chaypis kakuchkan riki toda clase de minerales, principalmente chay sales raros ninchu. Chaykuna sales raros chay na metales raros. Metales rarosmi chay chay kachkan riki. Grupo lantánidos nirqanchikña hayninpa chay tabla periódicata qhawasparaq. Tierras raras ninmi, tierras raras chaymi, mana minerales raroschu, tierras raras, allpa raro ima allpakuna kakunpas. Chayta nichkanku chay puntata chay manaraq chay diluvio kachkaptinsi kasqa riki chay tukuy rikchaq runakuna, chay ángeles caídos nisqankuna, todo clase runakuna y chaykunas chaykunatas pamparusqaku chaykunaman, chaykunapa chay sillunkuna, kirunkuna, ñawinkuna, ñuqtqunkuna chaykunas rumiyasqa kachkan, sunqunkuna, ukunninkunas kachkan rumiyasqa riki. Ya, entonces hay algunas leyendas, hay algo de cierto, pues wawqillaykuna pallaykuna. Chay wakin especialistakuna ninku riki, imataq chay tierras rarasqa kanqa. Chaypi riki pampanakurqaku rikaw, chayna runakunata chaypis ya kisuyarun, rumiyarun rikaw, ha sido convertido en fósiles. Entonces chayta riki tierras raras nispa sutinchanku. tienen una energía especial. Chay tierra raraswansi chay nirqaykichikña funcionan kay computadora, celular, chaywansi ruranku chay cohete a la lunaman riq chay qhipan chay chupanpi chay motornin chay nina wischuqta rikaw, porque peliculakunapi videokunapi rikunchik hinatinqa chupanmantam wischun riki ancha anchata chay motornin riki chay apan riki chay coheteta rikaw. Mana chay tierra raraswan rurasqa kaspaqa imas pasarunman chullurunmansi. Anki kay mito, kay ladrillo, ladrillopas chullunmi wawqillaykuna nishuta yanuruptikiqa. Chay ladrillokuna, ladrillerokuna yachan chay puka ladrillota. Chaymi mas yanachata hawanki hinaspaqa qiwtipasqata hawanki. Chay qhilluy, qhilluy sumaq, qhilluy pallilluy, qhilluy qhilluy chay sumaq chayasqa chay. Masta chayarachinku hinaptin qiwtipakurunmi. Ya. Icho sutilla ladrillokunata qhawaychik chay mas yanas yanayasqachata mas yanusqachanta imayanchik chin nichkaq maqta duruy duruy pero qiwtipasqa mana de sumaq derechuchachu. Mientras chay chawaniqkunañataqmi tumpa ruyaqniqkuna chayntaqmi wichirichkaq allpayachkaq rikaw. Entonces chaykunan chay tierras raras nisqan riki kan especial composición químicayuq ninku rikaw. Bueno, manan chaykunataqa mastaqa explicamusayki huk punchawña chay allpachakunamanta rimasunchik, chaymantaqa chay guerramanta rimachkanchik, chayman tupachispa. Entonces, chayna kachkan. Hinaspa como ña riki chay killa pasarunña nirqanchik qallariyninmanta, porque todo esto es un tremendo llapachanmanta rimasunchik kaypi suma sumaq tupachispa chay guerramanta. Tin como ña killaña pasaron hinaptin riki ña riki kunanqa prohibirunña chay arma rantikuqkunata ña tayta Donald Trump prohibirachinña, ñam cumplikurunña killa, kay killapim riki rantikunaykichik karqa, ya lo siento mucho, llapantachu rantikurqankichik, manachu, ya qamkunapiñam karqa killata plazota qurqaykichik lliw chay armaykichikta rantikunaykichikpaq. Kunanmantaqa prohibido nispan prohibirachinña armata manaña Ucraniaman mandankuñachu wawqillaykuna pallaykuna desde el 20 de febrero. Iskay punchaw pasaron, el 20 de febrero karqa jueves, Desde jueves punchawmanta manaña ni chulla armapas lluqsinñachu Estados Unidosmanta, jueves, viernes, sábado. Y atipanakuy qallakuykun, kay 20man mana chaykamuchkaspa ña riki parlariy karqaña chay negociaciones nisqan chaypi riki representante primero kayna qallaykun. Tayta Donald Trump si qayasqa tayta Vladimir Putin riki ente presidente, tayta Vladimir Putin parlarisunchik ya chay guerramanta hinaspa riki allin acuerdoman chayasunchik. Ya, ya, allinmi nin Putin riki, allinmi, allinmi parlasunchik ya, ya. Ñuqa churamusaq representantekunata, qam churamunku representantekunata hinaspa chaypi riki paykuna suma sumaqta tanteanakuykunqa parlarinqaku, sumaqta riki chay actata ruraykunqaku, hinatinñataqmi chay acta ruwasqa kanqa hinatin firmaykunallanchikpaqña tupanachakuykusunchik. Donald Trump kusisqa riki allin, Donald Trump qayan chaynata nispan chay Putinte Putinñata allinmi allinmi nispa kusisqa paypi chaskikun riki chay willakuyta. Hinaspañataq qayaykun chay ratullata qayaykun chay Putinwan parlaruspa tayta Donald Trump Zelenskitañataq, Zelensky, presidente de Ucrania, Volodymyr Zelensky payta rikaw. Qayaykun hinaspa niykurun tayta Volodymyr Zelensky ñam parlachkanikuña Rusiawan chay guerra tukunanpaq, así que aceptanayki nispa qayaykun. Tense Volodymyr Zelenskyqa hakarayarun imayna parlakuchkanku hinaspaqa lluqsiyta qallarin europeokunata nin riki ñas Estados Unidos parlakuchkanña Rusiawan guerra tukunanpaq, qamkuna ari nikurqankichikchu imaynataq nispa, mana ñuqaykuqa ari nirqanikuchu, ñuqaykuqa ni yachanikupaschu nin. Chaynata qayaramun, aya, chayna kaptinqa musuq ejercitota armasunchik, porque chaqay ejercitontapas apakuchkanña, musuq ejercitota armarusunchik, hinaptin hinalla riki yanapawaychik, hinaptin riki chay tierras raras chaykunata qamkuna dueñoyakuykunkichik chay Rusiata ganaruptinchikqa nispa rikaw. yanapaysiwaychik, defendiysiwaychik nispa riki. Allinmi, allinmi nispa Francia riki, Francia, Inglaterra y Alemania, paykuna ari, ari nispa riki, aunque Alemaniaqa hawa hawalla, pero Francia y Inglaterra chay iskay llaqtakuna allinmi, allinmi. Qayanakunku, reunionta ruranku ama guerra tukunanpaq paykunañataq. Hinaspa nin riki imaynamá mana ñuqawanqa parlakunqakuqa nispa riki, ñuqam chaypi kanay acuerdokunata ñuqa riki kayta munani, wakta munani nispa ninay, kunanqa paykuna parlakuchkan nispa piñasqa riki aw, chay OTANta, chay Unión Europeata riki Novosibirsk animan riki aw. Y chaymanta riki nin riki manam aceptasaqchu, manam aceptasaqchu nispa riki aw, pero ña hikutaykuni. Ya, arma manaña hamunqañachu, soldadoykunata apakamus hinaptinqa manañam qam atinkiñachu, chay riki ninkuña especialista, ya es un suicidio. Porque manaña armawanqa, manaña ejercitowanqa, manañami atinqaña defendikuyta, hinaptinqa Rusia riki lliwchataña dueñakuykunqa Ucraniata, Ucraniaqa manaña imawan defendikuyta, incluso entrevistakunata hurqumurqakuña diferentes medios de comunicación, especialmente el RCTV ninchu chaynintakama, chaypi soldadokuna, soldados ucranianos riki llakisqa kachkanku riki aw, Estados Unidos cortaramuwanku yanapakuyta, ñuqaykuqa defendichkarqanikumiki paykunaman ama chayarunanpaq, Rusiakunawan peleachkarqaniku, Volodymyr Zelensky es nuestro héroe, pay riki desde guerra qallarisqanmanta kunankama mana kacharispa yanapawanku nispa wakiq waqakunku riki llakimanta riki aw. Kay Rusia rusokunam ganawachkanku, bombardeawach atacawachkanku nispa riki aw. Pero Volodymyr Zelensky llaqta runata engañasqa riki, ñam ganaruchkanchikña. Nadachata chay chaypi huk iskay rusokunata wañurachiq soldado rusokunata hinaspansi alabakuq, ganarunchik, wañurachinchikmi soldadonkunata nispa, y paykunapa soldadon wañuq, Ucraniapa soldadonkuna wañuq hinaptinñataqsi pakaq. Manam soldadonchikkunaqa wañunchu, chullapas rusokunatam maqtachata sipichkanchik nispa chayna publicacionkuna, incluso kayman ñuqanchikmi chayamuq riki aw, chayna willakuykuna riki aw, chay soldados de apoyo, soldados ucranianos wañuq hinaptinqa mana ima rimaypas kaqchu riki aw. Mientras Rusiatachu atacaruq, ganaruq, avionnintachu imantachu chay wichirachiq hinaptinqa ya está ganando la guerra Ucrania kaqaya vencerun avionninta wichiykachin nisparaq maqtachata publicamunku riki aw. Pero en realidad igualmanta wichiq riki, igualmanta wañuypas kaq riki, nichkanku más de 200.000 soldados rusos wañukun, más de millón de soldados ucranianos wañukun, chaynataq chay invitadokunapas wañukun, riki, soldados peruanos, chilenos, estadounidenses, todo rikchaq soldadokunapas wañukun, en realidad chaynaya y hasta Rusiata yanapaspan chay norcoreano, Corea del Nortemantapas soldadokuna mandarqaku, paykunatapas wañukun, chay guerrapiqa chayna wañuy ya, wañuy siempre. Ya hinaptin kaqaya riki kay tayta Volodymyr Zelensky riki manaña imatapas rurakuyta atispan kallpan riki Arabia Saudimanña riki aw, mana Arabia Saudiman sino naman kallpan kurdo, kurda, ima chay naman ya, Kurdistán, ayta Kurdistán chayman. Chayqa maypitaq tarikuchkan a ver llaqtapa sutintapas qunqaykunchik, chay cercallanpi riki, cercallanpi kachkan yaqa frontera, mana fronterachu sino más karuchapiraq kachkan Rusiamanta. Son los sutinta qunqaykunchik, paykunaman kallpan riki aw, Volodymyr Zelensky a los kurdos, paykunaman kallpan riki hinaspa defendewayku, yanapawayku, payñataq riki nin, manamiki, llaqtaqa riki autónomo, independiente, soberano, mana manam sentimientotapas pipas maypas apakunanchu, no te preocupes, yanapasaykiku nispa, chay huknin hukninman quejakuypi riki Zelensky purillan. Y primer parlayta, punta punta parlayta, maypitaq parlanku Arabia Saudí nisqanpi, chaypi riki Rusia, Estados Unidos, chay primer negociacionta rimanku. Imatas rimanku chaypi, tukuytas rimanku. Mana chay guerra Rusia Ucraniallamantachu. Pero chay guerra Rusia Ucraniaman hinallam kakurqa riki imakuna sanciones. ¿No? Sanciones. Hinaptinsi chay sancionkunatapas parlanku. Chaynaqa chay sancionkunatapas amañayá sancionanakusunñachu, chaykunatapas firmasunchik paz nisqantañayá nispa chaykunata qallarinku. Prohibinakuy karqa, amañay chay prohibinakuypas kachunchu, amiguchañay kasunchik, qamkuna negociankichik ñuqaykuwan, ñuqayku negociasaqku, empresaykichik yaykumunqa ñuqaykuman, ñuqayku empresarioyki yaykumunqa qamkunaman, ya chaykunatas negociasqakuqa. Mana ya kunan ya imaynata ruwaspataq kay guerrata tukurusunchik nispachu, pero chaya principal objetivo riki chay guerra tukuruy. Pero chay guerraman hinallami kakurqa sanciones rikaw, prohibinakuy. Chay aranceles, famosos aranceles, famosos prohibiciones, sanciones, chaykunatas parlanku, ya kaykuna kaykunata churawankiku, ari qamkunapas chayta churawankiku, kayta allichasun nis chaykunatas qallarisqaku parlayta, ¿verdad? Y chaymanta chay lamar huchankuna puri chay negocianku rikaw, negociasunchik amaya peleasunchikchu nispa rikaw, hinaspañataqsi ninku rika Ucraniamantañataq, bueno, Ucrania miki kay huchayuq kay guerra kanapaq, bien, entonces igual ninchik ya Ucraniata rakinakurusunchik nispa chaytapas parlanku riki, rakinakurusunchik igualmanta Estados Unidos riki nin tanto tantotam debiwanku ucranianokuna millones millones chay guerra qallarisqanmanta tanto tanto qullqita prestaroniki imanwantaq pagawanqaku, mana atiwanqakuchu ni qamkuna guerra venciyta atinqakuchu, tantos millones gastaroniku yanqachu gastanikuqa, ya. Hinaptinqa igualmantataq rakinakurusunchik chay tierras raras nisqanta igualmanta hurqusunchik, empresarioyki hurqunqa, ñuqapi empresario hurqunqa, todos felices, contentos, amigucha kasunchik, hinaspa chay Ucraniapi guerrata tukuruyña tayta Putin, tukuruyña, mana ñuqapas armata mandamusaq chaqay, ya. 20 de enero tukurun punchaw ya, desde ahí ya no hay cero armas, mana chulla armapas lluqsinqañachu. Chayñataq riki, qullqipas ña riki, kamas chay firmasqan chay qhipallanmanmi o chay juramentasqa qhipallanmanmi qullqitaq prohibiramurqa, famoso USAID, otro tipo de apoyos, chaykuna prohibiramurqa, manan chaykunapas Ucraniaman hamunñachu, yachasqayki hina señor Putin nispa, claro, nanku runankunallay chaytaqa riki parlanku riki, kayta parlasun, wakta parlasun, achka achka agendatas parlakuchkanku, mana riki fácil chayachu chay guerra tukuruyllachu riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque chayqa guerraman hinallami tukuy kakurqa rikaw, hasta prohibinakuy, atacanakuy, chay guerra fría nisqan, pero kaypi nichkan Estados Unidos mana perdiyta munachkanchu, siempre Estados Unidos 60% yuq kanqa y Rusiañataq 40% yuq, chaymi nichkan chay parlaspa ya dueñoyasqaykikuna chay Ucraniata riki ya pedazonta dueñoyachkankiña, chaykunatachik apakuytaq apakunkiña nispa. Chayñataq riki nin ari imaynam qallarirqa porque Ucraniamiki yaykuyta munarqa OTANman, ya amaya chay kachunchu, ari ari ama chay kachunchu porque chaymiki chay huchayuq chay guerra qallarinanpaq. Por lo tanto chaytapas niyku ya no te preocupes ñuqayku aceptasaqku chuqay OTANman afiliakamunanta, ya OTANkuna riki ya kay law lindallapi kakuchunku y kay Ucranianataq kachun riki este imaninmi neutro, neutro, tanto qamkuna llamkankichik ñuqayku llamkasaqku, soldadonchikkunapas qhawanakunqa pero mana baleanakuspa, neutro, zona neutro. Chay kanqa Ucrania nis chaykunatas parlanku riki wawqillaykuna primer mana primerollachu hayk'aq huñunakuytaña sapa punchaw huñunakuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna chaypi wakpi citanakuspa. Hinaptin chay parlayta tukurunqaku hinaspa ya kaykuna acuerdo, acuerdokunata churaykamunqa rikaw. Hinaspa chay firmanallankupaqña presidente de Rusia, presidente de Estados Unidos tupanakunqaku. Porque chay siempre qayanakuchkanku rikaw. Kaytam acordasun ninmi Estados Unidos nispa riki chay representante qayan Putinta y igual Donald Trumptapas qayan rikaw. Señor Donald Trump, Putinmi kaynata nimun, kaytas kaynanpata parlasunchik, allinchu manachu, chayna kachkan puro llamadas, teléfono, puro chat, chayna negocio kachkan riki, pero ente representa mana kikin presidente purachu chaytaq parlanku riki, siempre kaytaq parlanku entre representantes, chaqa nichkanchik representantekuna parlay tukurunqa acta rurasqaña kanqa anchay firmanallankupaqña tupanakunqaku. Chaymi nichkan hinalla kay negocio, kay negociado rinqa, o sea, tanto Rusia, Ucrania, Rusia, Ucrania, Estados Unidos y Rusia parlanqaku riki, acuerdoman chayanqaku, kayta arí, kaytaq manam, kayaq kaynanpacha, waknanpacha, igualmanta riki, igual beneficiakunankupaq. Y chaysi riki tukunqa semana o iskay semanapi nichkan, a más tardar 2 semanas nichkan, iskay semanapi tukurunqa. Porque manam kay Ucrania aguantarunqachu, porque manaña Estados Unidospa ejérciton chaypiñachu kanqa, manaña yanapaqnin kanqañachu. Manaña armapas rinqañachu, y armanpas riki balankunapas tukurunqa riki, porque sapa punchaw baleanakuchkanku. Kunanllapas hinalla balanakuyqa kachkan, mana tukuchkanchu. Baleanakuchkanku riki, cada rato metralletapas suenachkan, tukuy riki dronkunapas mandanakuchkanku, siempre chay fronterapi siempre baleanakuchkanku riki, mana susigachkanchu. Y arma, tanto tanto arma municionkuna necesitan riki chay guerrapaq. Tinqa riki tukurunqa, hinaptinqa imawanñataq defendekunqaku. Chay reservachallankuwanñam aguantachkan ninmi, chay reservanwansi chay armachakunata masta rantipachaykusqa. Y manaña riki yaykunqañachu más arma, hinaptinqa reservallankuwanñam defendekunqaku, cualquier momento reserva tukurunqa y ahí sí, manaña riki cuchillowan navajallawanñachik peleanqaku riki, chaymiki chay ejército ucraniano kachkan llakisqaña, wawqillaykuna pallak llakisqaña. Pero tayta presidente ucraniano mana riki dejayta munachkanchu, aw, pay riki munan, según especialistakunapa nisqanman hina, paysi munan iskay kusallata, plata y poder nin, qullqita y atiyta. Qullqitas pay munakun riki, aw, chay qullqinqa haykaña hucharayakuchkan riki wayqanpi suwakusqan riki, aw. Porque wakiqta riki utilizaq cierto chay guerrapaq paganakunankupaq y wakiqtañataq wayqachakuykuq riki, aw, sapa pachak, sapa waranqamanta ya pachakninta wayqachakuykuchun. Y achka achkapiqa haykataq wawqillaykuna pallaykuna. Son millones pues. Chaysi kay Volodymyr Zelenskyqa ma qullqisapas kakuch, apu apus kakun riki wawqillaykuna pallaykuna, chay suwakusqan qullqiwan. Mana payllachu, sino ministronkunapas, aw, chay yanapaqninkuna, chay jefekunapas, chaykuna riki. Chay qullqitaqa lliw gastakurunku, hinaptinsi guerramanqa riki sapa waranqamanta pachak, 200 hinalla guerramanqa chayaq. Armapas mana llapachanchu chayaq, wakin armakunaqa huk lawkunaman chay narcokunaman, chay terrorista internacional chaykunamanpas pasakuq riki. Entonces chayna kachkan kay asunto wawqillaykuna pallaykuna, pero como nichkaykichik kay presidente ucraniano riki corrikachakuchkan riki hukninman hukninman riki richkan, yanapawaychik, yanapawaychik, Estados Unidos yanapawayninchik munanñachu, OTAN musuq ejército ruwasunchik chaywan defendekunanchikpaq, ñuqayku venceruwaspaqa qamkunatam kutiriykusunkichik, amapas qawakunkichik nisparaqsi, chay datos estadísticos nisqankunawanraq riki ruegapayan, chayna kachkan. Hinaptin Inglaterra nichkan riki, ari, ari, manam tukunanchu. Ahora Inglaterra es enemigo de Estados Unidos. Inglaterra imaynanpi, porque Inglaterra kunan chay kunan chayqa chayarunchikña, yacharunchikña kasqa riki chay jefe del elite nisqan wawqillakunas. Chay Inglaterrapis kachkan chay famoso jefes de los elite. Chay elite-manta rimanchik llumpayta, elite, elite, ima chay elite, son jefes, máximos jefes del mundo. Entonces, Inglaterra kunamiki wak Estados Unidosman rirqaku, hinaspa chaypi chay apaches, pieles rojas, chay tukuy rikchaq chay punta abuelokunata wañuchispanku allpanta quitaron riki, chaymiki Estados Unidosqa riman riki inglesta. Inglés son origen de Inglaterra. Inglaterra kaqkuna inglesta riman, paykunallam riman chay inglesta. Y claro, chay vecinon llaqtakuna riki chay Reino Unido nisqa. Huk law llaqtakunaqa, claro, chay invadisqan chay colonia nisqankuna chaykunalla riman inglestaqa, como Sudáfrica y así otros países, ¿no? Inglesta rimanku. Ni kay ñuqanchikkunaqa, bueno, hatichupakuna lichanku, rimachanku inglesta riki. Ñuqallayna chawa chawatapas wakinqa rimachanku riki, algunos wakiqkunaqa masta rimanku riki. Entonces, eso es Inglaterra, ¿ya? Inglaterrakuna rispanku riki, hinaptin como abuelonku kachkan hinalla Inglaterrapi, paykuna hinalla manejan chaysi kunan chay élite nisqan chay grupo poderoso satanista paykunas kunanqa Donald Trumpta chiqnichkanku, chaysi wañuchiyta munachkanku Donald Trumpta manaraq guerra tukuruchkaptin. Y justo campañapi wañuchiyta munarqaku manachu balata kachaykurqaku hinaptin rinrillanta hapirusqa chay Donald Trumptaqa. Rinrillanta hapirurqa rikaw. Y wañuchiyta munachkanku kay Donald Trumpta chay runakuna rikaw. Y principalmente chay guerra munaqkuna rikaw. Porque kay guerrata tukuruchinqa hinaptin qullqi maymantaña tiyaykumunqa. Hinaspansi paykuna maskachkanku Donald Trump wañuchiyta riki. Chaykama chayachkan chay grupo élite chaywansi peleasqa kachkan kay Estados Unidos. Y como tayta Trump es ima niswantaq kay profeciakuna cumplinanpaq akllasqa, bueno, pay chay simplemente chay profeciallanta cumpliykunqa riki hinaspa riki chayllapi tukunqa riki chayman qhipanman imakunata qhawasunpas. Entonces eso, entonces chaysi kunan Inglaterra, Francia, principalmente Francia organizakuchkanku ama chay guerra tukunanpaq musuq ejército ruwasunchik, chaysi chay llapa OTANkunatapas qayarunña hinaspas como Estados Unidos qipancharuwanchik ñuqanchikña organizakusunchik amaña Estados Unidosta ruegapayasunñachu paykunaqa ñam dejaruwanchikña abandonaruwanchik kay guerra chawpipi ñuqanchik imaynataq defendinakusunchik nispas qayachin hinaptinsi yaq chunkalla rirun yaq 30 masninmanta ni chunkamanpas aypanchu nin. Y chay chunka riqmantapas yaqa iskay kimsa risqa Estados Unidos, o sea chay Donald Trumppa castankuna nisunchik ya. Mana partidarionkuna son países europeos, pero castankuna, o sea paypa pensamiento pensamientoyuqkuna nisqa. Hinaspa nin yanqan kaykunataqa maypipas hamunchu nispa riki chay huñunakuynintapas chaqwanku riki. Chayna kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, manaña kasunñachu kasunakuy kanñachu entre Volodymyr Zelensky y tayta Donald Trump. Hinaptinqa insultukunamaña pasayku. Ima nintaq tayta Donald Trump de Zelensky? Zelenskyqa es un dictador. Dictadormi chay Zelensky. Hinaspa nin Zelensky huchayuq chay guerra qallarinanpaq manam Rusiachu, pero yachasqanchik hina chay información occidental, o sea chay tayta pasaq presidentewanqa imam rimay karqaqa, Rusia es invasor, Rusiam chay invadiq kachkan, Rusiam huchayuq invadisqanman chayna rimay karqa. Kunanqa Donald Trumpqa imanintaq? Aunque europeokuna hinallaraq Ucrania chay rimayniyuq kachkan, pero Donald Trump nin no, Ucrania es culpable, Zelensky es culpable de la guerra. Zelensky es dictador, manam paytaqa pipas akllarqachu presidente kananpaqqa. Es un dictador. Porque ñas plazo cumplikurunña riki eleccionmanña qayanan. Hinaspa nichkan pronto tayta don Zelensky eleccionman qayay. Ñam cumplikurunña tiempoyki, qamqa kunanqa manañam presidentellachu kanki, ñam tukurunña periodoyki. Ya, más bien elección qayaspayki ripuchakuyña. Yanqañam chaypi atrasakuchkanki. Hinal chay guerrawan qam kawachkanki. Ñam tiempoyki tukurunña, chaymi riki chay chayta partidariokuna kachkan como alcalde de Kiev, Kievmiki capital Ucrania, chaypi alcalde provincial nin ima nispam amaya eleccionman qayasunchik porque eleccionpiqa riki chaqwam kanqa, mana allinqachu, chaypiqa lliwchiki imapas karunqa, atiyta perderusunchik hinaspa rusukuna ganaruwasunchik, bueno, tukuytaña rimachkanku rikaw. Incluso chayna nichkankuña, señor Zelensky, deja el palacio, eleccionman qayay nispa, hinatin mana Zelensky munanchu qayayta, no, no, no. Guerrapiqa manam chay eleccionkunaqa kanqachu, guerra tukuptinñach kaspaq kanqa. Pero tukunanpaqqa Rusiaraq ripuchakuchun llaqtaymanta, llapan chay invadimusqankunata kachaykuchun nispa rikaw. Chayna kachkan. Pero Zelenskyñataq kutipakuntaq, señor Trump, qamqa yachankichu kay ñuqaykupa historiaykuta. Donald yachachkanmiki, manamiki mana yachaqchu kachkan, igualito ñuqapas kay imayna qallasqantapas yachanchik, pasaq programakunapi willarqaykichik imaynanpim kay guerra qallaykun, imaynanpim siguichkan kunankama, imaynapas tukunqa chaykunata rikaw. Porque ichaqa nichkanchik tayta Zelensky, mana Zelenskychu sino pasaq puntata ña kasqaña guerra. Y chayta riki alto al fuegoman churarqaku, chaypim chay Crimea nisqanta riki Rusia apakusqa. Aw, y chayman dueñoyarqa chay Crimeata, pero hinalla riki chay Lugansk, Donetsk nisqanpi riki llaqta runata waqachisqaku riki ucranianokuna riki ruso rimasqankurayku, ruso rimaqkunata prohibinakuspanku, qamqa kanki ruso rimaqtaqa nisqaku riki qamqa kanki soplonmi kanki qamqa, qamqa kanki este chay Rusiapa runankunam nispa tukuyta riki chiqninakusqaku wawqillaykuna panillaykuna, chaymiki chay Donetsk Lugansk nisqan riki hayakurqa Rusia yanapawayku Rusia wañuchiwachkanku tukuruwachkankuña qamkuna kasta kayta munaniku nispa. Y eleccionpi justo ganarurqa riki independencia riki. Entonces país independienteñam ñuqaykuqa chay Lugansk Donetsk nisqantaqa defendiyllam defendiysichkaniku, paykunaqa país independienteñam nispa riki Rusiañataq nichkan riki. Entonces chay wawqillaykuna panillaykuna insultosmanña qallakuykun riki. Kay uranpi ima nichkantaq kay tayta Zelensky, Zelensky nichkan riki. Informó, a ver, Zelensky dice que el mundo debe, ya, kaypi nichkan riki. Como ña Donald Trump niykurunña Zelensky, qamqa dictadormi kanki de una vez eleccionman haya nispa hinatin payña nichkan. Llaqta runakuna, llapa mundo entero mundopi runakuna, pitataq apoyayta munankichik, Rusiatachu icha Ucraniatachu? Rusia apoyayqa guerram, Ucrania apoyayñataqmi paz nispa. O sea, chaynakunata piensanku riki. Apoyar a Ucrania es paz, mientras apoyar a Putin es guerra. Entonces, si qamkuna Putinta apoyankichik, guerratam qamkunaqa riki munachkankichik. Sichu ñuqata apoyawankichik, anchayqa riki hawkayaytam. Pero en realidad hawkayaytachum Zelenskyqa maskachkan, hinalla guerrapi kaytam riki. Claro, chay llaqtakunata, chay kimsan llaqtata recuperaruyta munachkan. Ñuqapas presidente kaspayqa manachus dejaymanchu, imaynam apakunqaqa allpaytaqa niymanchik, o icha ñuqanchik kay Punuta Bolivia apakunanta dejaruswanchu. Imaynam bolivianokunaqa unanchiktaqa Punutaqa apakunqa nispachik, igualito como en guerra de Chile, guerra del Pacífico, kitaruwanchikmiki Antofagasta nisqanta kay lindata riki, taknallata kutiykachiwanchik, taknatapas apakurqaku, hinaptinmiki kunankamapas rimay kachkan recuperasunchikmi, chayqa ñuqanchikpa allpanchikmi, ñuqanchikpa allpanchikmi nispa hinallam kachkan rimay riki wawqillaykuna panillaykuna. Y chilenokunañataq riki, cualquier momento kutiriykuwasunchik, ama dejasunchikchu, ama mejorasunchikchu allpata nispan paykunañataq, paykunas manchan manchataq kachkan riki, qunqayta kay Perú guerrawan kutiriykuspan reclamarunanmanta, algo así, pues hasta allá también estará pasando, ¿no? Chayna kachkan riki, insultanakuykunamanña yaykuchkan, y chaysi astawanña Donald Trump piñarukun hinaspaqa hinaspaqa kunanqa ima nichkanñam, kunan rimasun chaykunamanta riki. Nichkan riki, señor Zelensky, Donald Trump ya nichkan riki, huchayuqqa Ucraniam kay guerra kananpaqqa, imanasqataq mana hawkallatachu kawsakurqaku. Huchayuqqa Zelenskyim chay guerra qallarichinanpaq. Sichu mana kay guerra tukunqachu, pronto manachu tukunqa, hinaptinqa Rusiam lliw Ucraniata apakunqa. Yaykuramunqa lliw, hinaspa como manam soldadokunapa kanqañachu arman, hinaptinmi kantumanta riki lliw wañurachimunqa, ima armawantaq defendekunqaku. Porque ya no hay arma, ya no hay apoyo, ya no hay dinero, aunque Europa yanapaytaq yanapanqa nadachawan, pero mana igualchu kanqa chay yanapakuy riki, mana haypanqachu. Hinaptinqa Ucrania está a punto de desaparecer por culpa de Zelensky nispa chaynakunamanña chayachkan kay asunto wawqillaykuna pallaykuna. Nichkan riki Donald Trump Donald Trumptañataq contestakuchkan Zelensky riki, manam kay Donald Trumpqa chay negociadotaqa ruranmanchu, ñuqam chaypi kanay, parlanay chay presidente Vladimir Zelensky hinaspa ñuqa riki chay allpakunata kutiykachiwananpaq chaykunata parlanay. Manam ñuqaqa autorizanichu nispan Zelensky nichkan, manam ñuqaqa autorizanichu Donald Trumpmanqa ñuqaykumanta rimananpaqqa llaqtanmanta rimakuchun nispa chayna insultoman yaykuchkanku. Igualito OTANtapas tapurqaña ri kay Zelensky hinaptin qamkuna arí nikurqankichikchu? Mana. Entonces OTANpas nichkan riki manam riki ñuqaykupas autorizarqanikuchu kay Donald Trump ñuqaykupas simiykuman hinaykuspan ñuqaykupas chaypi tarikuchkaymanku hina chay paz nisqan firmakunanpaqqa nosotros no hemos autorizado. Chay principalmente Inglaterra, Francia riki nichkanku. Wakiqkunaqa upallallay uyarayachkanku riki. Pero principalmente Francia y Inglaterra rimakachachkanku chaynata mana chay guerra tukunanta munanchu riki. Nosotros no hemos autorizado que firmen la paz. Ñuqayku OTAN y tanto Ucrania chaymi presente kanayku chay firmanapaqqa manam ñuqayku arí nisaqkuchu Donald Trump qhipaykupi firmakuruptinqa nispa chaynakuna rimay kachkan wawqillaykuna. Claro, pillapas niswanchik chaytaqa riki. Entonces ya prácticamente Estados Unidos mañachkanña pronto elecciones en Ucrania. Pronto. Ña interlocutor de Estados Unidos y Zelensky nichkankuña imataña ya manaña kasunakunkuñachu. Entre Estados Unidos y Rusia hinalla parlakuchkanku riki hinalla parlakuchkanku chay paz kananpaq kunanpas parlankuchus no may llaqtapi hinalla riki chay citanakuspa parlanqaku riki qallaykunña chay parlari riki entre los delegaciones riki delegación o ima ninkun chayta encargados chay pazmanta rimanankupaq paykuna parlakuchkanku. Ña niykurunña chay interlocutorkuna tanto de parte Rusia tanto parte Estados principalmente Estados Unidos riki. Rusiaqa allin qharichus kachkasqa kay Donald Trumpqa mandakacharin chay runakunata ñuqataq kasuwarqachu nispas kunanqa riki tayta Putinpas nichkan riki hinapis nichkanña manaña kasuyta munanñachu mana elección hayayta munanñachu hinaptinsi niykunña ultimatunta quykun ultimatum chaypiña kachkanku. Ima ninñataq ya chay tayta Donald Trump a través de su interlocutor tayta Zelensky ripukuy Ucraniamanta mana chayqa wañurunkim nispaña wawqillaykuna pallaykuna. Ripukuy nichkanña ya vete de Ucrania nichkanña Zelenskita tayta Donald Trump a través de su interlocutor mana kikinchu. Imaynanpis Franciaman porque Inglaterra Francia iskaynin yanapachkanqa. Imaynanpis mana Inglaterraman porque Inglaterrakunaqa traicionero runakunas. Wañurachispas paykunaqa tumpaykun rusukunam chayta ruwarun mana primera vez chay pasakun pasakurunñas chay punta testigokunawan. Chay KGB paykunapaq mientras Estados Unidos es la CIA pues la DEA chaykuna riki mientras Inglaterra tiene su famoso KGB. Paykunas traicionero kanku mientras kay Franciapiñataqsi hawkalla kawsakunqa kay Zelensky hawkalla. Mana peligranqachu vidan. Chaysi nichkan riki Estados Unidos, desde Estados Unidos, Franciaman ripukuyña, de una vez taña dejay chay cargota ripukuyña nispa. Porque ni manaña rin militarkunapas cualquier momento ripukamunqaña. Y manaña qullqipas rinñachu, entonces ya prácticamente ya qarqumuchkankuña Zelenskita waka Ucraniamanta wawqillaykuna palaykuna. Hinaspa kunanqa kaynataña rimachkan rikaw, porque chay puntataqa ima rimay karqa Rusia es nuestro enemigo OTANkuna nirqa rika, no, Rusia es nuestro enemigo kunankamas nichkankuraq rikaw. Pero tayta Donald Trump imanintaq, no, Rusia es nuestro amigo, amiguchanchikmi Rusiaqa. Imaynama amigucha puraqa peleasunchikqa. Chaychiki nichkankupas mejor ya Ucraniata rakinakurunchik ya. Ya unas cuantas hectáreas privatizado, concesionado a favor de Estados Unidos, unas cuantas hectáreas concesionado, privatizado a favor de Rusia, ya todos felices, contentos. Porque nichkan riki Estados Unidos ñaqa nisqaypinapas ima qullqinwantaq pagarunqa Ucrania Estados Unidosman tanto, tanto chay guerrapi qullqi gastasqanta, con tierras raras, con minerales, con litio. Chaywan paganqa riki. Atin chay rakinakunankupaq ña parlakuchkankuña riki. Hinaspa Zelenskitapas ripuy nichkankuña. Chay nichkan cualquier momento kay febrero killa tukurunqa, marzo killapiqa ñas chay guerra tukuymanña chayarunqa riki. Entonces nichkan Rusia no es enemigo. No, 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 no. Mana. Kuskanku chay tierra raras nisqantapas nanqaku Rusia rantikunqa Estados Unidosman combustibleta, chay petroleokunata, gasolina, tukuyta, y Estados Unidosñataq chay rantispan rantikunqa Europaman, y todos felices, contentos, ganando entre Estados Unidos y Rusia, y Europa perdiendo, OTAN perdiendo, Zelensky perdiendo. Chayna kachkan kay mapa natinsi wakiq chay OTANkunaqa o europeokunaqa tumpata rabiarayachkanku kay Donald Trumpqa traicionaruwanchikchus, mejor chay ingleskunawan o Inglaterrakunawan y wakiqkunawan, ingleskunami paykuna, inglés, y chay inglés rimaytataq rimankupas. Son ingleses. Entonces paykuna parlachkanku imaynatataq ruwaspanchik kay tayta nata Donald Trump wañurachiswanchik nispa chaytaña piensachkanku. Kay tayta Donald Trumpaqa pitaq enemigonqa es China, porque manachu chay famoso Huawei chaywan qallarirqa, chaymantaq famoso peste chino o gripe chino. Entonces China huchayuq, China huchayuq nispa maqtacha chay gripemantapas Donald Trump riki tumpaq Chinaman riki. El peste china nispa niqa Donald Trumpqa mana niqchu riki COVID nispaqa o coronavirus nispaqa. Entonces Donald Trumpaq enemigonqa Chinas, mana Rusiachu. Imaynanpi? Porque kay Donald Trump riki rakinayta munachkan Rusiatawan Chinata. Chay guerrata hawkayachis sumllalla riki. Hinas nichkan riki ya tayta Vladimir Putin amaya kuskanchakuychu Chinawan, rakikuya Chinamanta. Rakikuy. Porque manachu rakikunki, porque enemigoykuminki, porque es una guerra económica entre China y Estados Unidos. Atipanakuy kachkan. Pero Donald Trumpqa Putinwanqa amiguchas kanku. El enemigo no es enemigo de para Trump no es Rusia, sino China. Ya prohibieron arma rantikuytapas, entonces cualquier momento chay guerra tukunqa riki wawqillakuna. Ahora, entre guerra China y Estados Unidos, bueno, imapiya tukunqapas, eso es ya guerra económica, manaña kayqa baleanakuyñachu, eso es guerra económica. Guerra de aranceles, tukuy chaykunatas negociachkanku riki. Rusia wan China chay famoso BRICS nisqantapas rikurachinku riki. Chaykunatachiki Rusiata rantiyta munachkan hinaspa chinkachiyta munachkan. Pero no, BRICS riki funcionanqam Chinawan Sudáfrica y Brasil paykuna uma kachkan y la India paykuna uma kachkanku, aunque Rusia manaña yanapaptinpas. Y imaynata piensachkan Putinpa riki. Pero ingleskunaqa o europeokunaqa hinallas nichkan riki. Rusia es nuestro enemigo, enemigonchikmi rusukuna. Son enemigos así pues siempre, llaqta purapas a veces qhawanakunchikchu chaynachik paykunas mana qhawanakuy munanchu riki vecino puraqa. Mientras Estados Unidosqa karuchapiña riki, karuchapiñaqa riki normal pues, ¿no? Normal. Entonces chaykuna kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay entre guerra Rusia y Ucrania sumaq sumaqta explicaykamuykichik riki kay asuntomanta riki. Incluso atipanakuykunaña karqa riki por Canadá, por por Groenlandia, Groenlandiatapas apakuyta munarqa. Chaypis kakuchkan riki chay gas, minerales, chaykuna. Kunanqa riki ya es guerra por la riqueza, por el gas, petróleo, tierras raras, chaykunañamiki wawqillakuna pallaykuna. Ahora hemos entrado a otro tipo de guerra, de tierras raras nisqan riki chaywan funcionan kay inteligencia artificial tukuy chaykuna riki. Entonces ya guerra tecnológica, guerra cibernética y guerra económico nisqaña kunanqa. manaña chay guerra wañuchinakuyta riki munankuñachu. Pazta firmarunqakuchu imayna? Bueno, seguramente firma kanqa riki, chayna kaptinqa. Sí, seguramente. A ver, kaymanta tukupananchikpaq riki. Mientras kachkan kayna atipanakuy, insultanakuy, rimay, bueno, ya negociazo está sí o sí. Ucrania y OTANqa aceptanqas Estados Unidospa Rusiapa arí ninakusqankuta. Munasqa mana munanqa aceptanqasá nichkanku. ¿No? Porque chayna kamachikuy hamuchkan rikaw, el jefe de los jefes. Mientras tukupananchikpaq aunque ganaruwanchik hora rikaw. Bueno, está bien, para parachapi yakupas yakuparun. Nayib Bukele, plan Bukele chayta yachanchik, riqsinchik rikaw. Paysi riki wawqillaykuna pallaykuna chay presokunata llamkachichkan obras públicas nisqanpaq, hospitales, carreteras, escuelas, chaykunata riki ruwachichkan chay presokunawan. Ah, claro, tiene que ganar su pan también, igual kay Perupi llapa presokuna rispan chay carreterallatapas limpiamunmanku. Allin kanman rikaw, mientras kay Perupiqa presokunaqa están en su celda de oro como Vladimiro Montesino chay llamkaqqa hurqumunmanku chay pistallatapas rumillatapas pakinman, adobellatapas qipipakunman chay gratis chay tiyarayanantaqa. Chayñataq hablando de de Bolivia, kay tayta Evo Morales tan prohibieronku riki candidato rinanpaq. Pero pay riki nin, aunque prohibaychis imata ruraychis ñuqapaqa runaykuna kachkanmi, así que paykunam qayawan ñuqa kasaq candidato nispansi kunan lanzakuykunña como candidato a pesar de que el Poder Judicial prohibieronña hinaptinpas. No interesa. ¿Ah? Manachaq runaykunam protestata ruwanqa nispansi qallakuykun su candidatura tayta Evo Morales. Entonces hamuchkanña elecciones, ¿ah? Ah, no solamente eso, hay elecciones también en Alemania, Alemaniapi. Alemaniapichu, Franciapichu. Si mayqinpich kachkanpas, a ver, vamos a fijarnos, hay elecciones también, chaypipas, chay elecciones elecciones en Francia creo que es, o Alemania. Entonces, chaytapas qhawarichkankus, wawqillaykuna pallaykuna, kay elecciones tukuruptin imaraq pasakurunqa rikaw, porque chaypis eleccionpi kachkanku chay mana guerra munaqkuna rikaw, y guerra munaqkunawan chaysi atipanakuy kachkan riki. Creo que es en Alemania, no es. Sí, Alemania. Así, domingo 23 paqarinsi elecciones Alemaniapi kanqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces Alemaniapi kachkan. Chay alemankunapas munachkanku riki aw eleccionman yaykuyta, porque ña periodo chayaramunña y chaypi akllanqaku riki musuq autoridadkunata paykunapas. Y paykuna hinalla Rusiawan llamkayta munan, y hinaspa chay natapas Nord Stream 1, 2 chaykunatapas activayta munachkanku. Y chaynallataq riki sichum mana OTAN, Europa mana kasukachanqachu kay Estados Unidospa y Rusiapa arí nikusqanta chay guerra tukunanpaq arí ninakusqankuta hinaptinqa cortarunqaku suministrokunata Europaman, hinaptinsi paykuna sufrinqaku nispataq nichkanku. Mallay mama atipanakuy igual kakuchkan rikaw. Bien, entonces para terminar, Estados Unidospis ya runtupas cuestakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Kay Perú suyupaq haykataq kachkan runtu? A 50 céntimos, ¿no? 150 céntimos chullalla runtu. Chullalla runtu 50 céntimos o 3 por 2 soles kachkan, un sol. Estados Unidospiqa kachkansi wawqillaykuna pallaykuna. Porque son un media docena 5 soles, 5 dólares. Entonces a un dólar como 3, 4 soles, 5 soles chaynas kachkan chullalla runtu Estados Unidos wawqillaykuna pallaykuna. Wallpas lliw wañurun chay gripe aviar nisqanwan hinaptinsi huklawkunamantaña rantichkanku runtuta apachichkanku. Tinsi sapa runa rantin solamente iskay cajachallata. Hasta kimsa cajachallata permitinku chay supermercado nisqanpi. Kimsa cajata masta rantiyta munanki, manaña rantikusunkiñachu. Está permitido solo llevar hasta 3 cajas como máximo nichkanku. Entonces son 3 cajas, son como 18 huevos nomás, pues. Achka ayllu kanki hinatinqa runtupas haypanñachu, runtumantas maqtacha waqanayakuchkanku Estados Unidospi, subikuchkansi imakunapas Estados Unidospi. Chaymi tumpachkanku Donald Trumpmi huchayuq kaykuna kananpaq nispa. Bueno, Estados Unidos está sufriendo, sufriendo, pero haykapikamalla chay. Quizá Donald Trump corregirunqapas chaykunata o peoryarachinqapas, pero hamuq programakunapiña chaykunata rimachkasunchik. Kunan esoqa ripukullanchik, pasakullanchik wawqillaykuna, panchillaykuna. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.